U centru ruského kerestúra vše vekše ponúkanie bostanu. Poteraz bulolem geregi i dyni zo zdyroňu a tých dňochše pomaly počínajú predávať i domášni z valálu, hoč to tých, ktorí sádza, hvária, že netreba ponáhľac, ale ich púščic najdozrejú, jak treba. Chvíľkovo cena geregoch 50 a dyňoch 35 dinari, ta sebe každé môže vybrať, co voli. A keď výbor dobrej geregy u pitaniu, tu jest vecej teórii, jakše vyberá. Вона ту коначок, що як злозі от кайрошня. Jedno лісточко є таке, як нохець. Воно треба ужда буде осушене. Перша баюша одне із того сушена. Конарчок, на нім є такі, як мохотки. І поніпати і фарбу примені, а найменше по дурканю. По дурканю найменше. А коли причишнеш, która dobro useta, ona, tak ty widzisz, że rosła i że puka. To kiedy jest tam, nie powiem, że 50 dobry, no bo każdemu insza durka, hej. I nie może, kiedy durkal do tej, że jak dzwoniło i do 7 powiedzmy do durka. Nie może zapamiętać, że to tak isto, albo grubsze, albo cieńsze. To nie może zapamiętać. Ja ją otworim, wybrał sobie, którą otworim, dasz slučajno, da się żyje dobra, człowiek nie dłużny kupić, hej. Nać mu, kiedy nie uzreta.